Tini 7 November 2020, sara Tripura rajyogo no chwng across the state chwng joto jagao CAA ni against o, NRC ni demand o, tei Passport Amendment Act je chwng Supreme Court o case khai tongmani, obono twiwi chwng choba hahaino kwtal khe chengjak phikha, continuously chwng choba chengwi tongmani, lockdown ni bagwi mwthakjakmani, tabuk chwng hahai chengjak phikha. Tamoni bagwi chengjak wngkha khe, o Tripura hao sal brung brung no lockdown ni bisingo phano chini NRC chalu ma khainai. Ma khainai, ma khainai. NRC nango. Nango, nango. Tripura hao NRC nango. Nango. Ma khainai, ma khainai. Choba chole na. Chole na, chole na. Aini choba chole na. Chole na, chole na. TPF long live, TPF long live. NRC चाहिए, चाहिए, चाहिए। त्रिपुरा में, त्रिपुरा में NRC चाहिए, चाहिए, चाहिए। Bangladeshi no khoroksa phano narwkya. Narwkya, narwkya. Choba chole na. Chole na, chole na. Haikhe chwng sakha, o Tripura hao 70 bosor romwi no beaini babe sason suson khai tongo. Nirok no tini se sako bidesi no ha rwnai, oroni citizen khainai, legal citizen khainai. Hinkhe tini se nirok legal citizen khainai hinwi bill to botro kho act swnamnani tabuk Supreme Court o kwchalaijak hwnkhe 70 salo bahai khe beaini babe borok oro citizenship ni rights nakha. Bahai khe rights nakha, aboni bichar se chwngno rwgra di hwnwi tabuk chwng Supreme Court o case khai thang khe sara Bharat borso ni joto ni case bai juda khlaiwi khagwi rwjakha Tripura ni case alada case, omono special quota o si case ma khailainai hwnwi Tipra People's Front ni case tei Bubagra ni case, bobo CAA ni case khaijak tabuk sara Bharat borso ni case bai juda kuk khlaiwi o case no ma nainai. Hinkhe abono miyaphro hearing wngnani tongmani, kaisa tentative date borok rwmani, kintu miyaphro case kasagraliya, ulo kasanai. Tabuk Bharat Sarkar bo samaliya, Tripura hao NRC wngnai de wngya hinwi swngjak khe, obo Supreme Court ni mutabek kisa masa se NRC wngya hinwi kebo kasona kriya. Aboni bagwino tini Modi pha sadi, Amit Shah pha sadi, Rajnath pha sadi, Biplab Deb no pha swngdi, Manik Sarkar no pha swngdi, Tripura o NRC wngnai de wngya wngkha khe obo Supreme Court ni mutabek ni mote wngnai. Borok tabuk Supreme Court no si berwi maro si. Tani khe mo ain ni chapter. Kuno Mukhyamantri, Pradhan Mantri NRC wngnai wngya borokni kok sathai aro kwrwi, kok sanai Supreme Court si. Hinkhe boni bagwino tabuk obono jotono yakarwi marokha. Tabuk Bharat borso, sara Bharat borso bo si NRC chalu wngnai hwnwi tabuk Modi ma saklai kha ble. Agi khe puila sagwi Tripura bo NRC wngya. Biplab Deb sagwi NRC nahi chahiye hai sa ble. Tabuk swngni Biplab ji no Tripura bo NRC wngnai de wngya hinwi swngkha khe omo Supreme Court ni mutabek jodi Supreme Court rokha khe ba wngnai hwnwi ma sasinai. Tamni bagwi kasongya rwmani chini dorbar no. Tamni bagwi kasongwi tiki rwmani chini dorbar no. Aboni bagwino TPF khorang tisakha 2014 30 tarik June ni simi achaigwi chini o hao 70 borso o chini dopha khorang tisarakya, kok sarakya, imang nugwi mayano mwkthango tini o chobano chwng bwskango tubui tongo, obono chwng dakti dakti sil tokjak kha hwnkhe, o hao NRC implement wng si thung hwn khaino chini sason start wng sinai. O salno chwng naisingwi tongo. Kaimani kebo khata twi, kebo khata twi. Tei kaisa kok, chwngno salo lockdown no tamoni andolon khlai. Bharat borsoni kuno gonotontro aino kwrwi je lockdown no borokni odhikar segwi namago hwnwi. Nwng ani lockdown no se odhikar sekha, ang lockdown no andolon khainai ta. Nwng lockdown no odhikar sekmani to kwrwi ble, nwng ano lockdown no se ani odhikar sek tongkha, ang lockdown no andolon khainai. Bharat ni gonotontro bo sago, Bharat ni gonotontro ni constitution o odhikar o sago right to freedom. Freedom tamo sadinota, tamoni sadinota, kok sanani sadinota, kuthum lainani sadinota. Joto chini sadinota rijak constitution o. Aboni bagwi chwng peaceful assembly wngnani chini rights, expression khainani chini rights, exploitation ni against o chwng movement khainani chini rights, tei Bharat borsoni je kunu black law no oppose khainani chini rights, chini odhikar, o odhikar no twiwi chwng tini choba khainai. Ang kha khaikhe jotono nirok khasrangwi khakchangwi naisingwi tongo kwplaini sal manani bagwi. o kwplaini sal daktino phaithung hwnwi joto jan jan jani poito khaimano bo diyaio, tei chwng chobago bo ongkharjak, tei poito tongdi, chwng dakti daktino kwplai sal nuknai. Obono chini choba, obono chini challenge tinini. Aboni bagwi phaidi tabuk chwng o kwplai salno dakti tubunani bagwi chini choba thakphlaiya khe chwng continuous khai phaimani, tini bo kami kami, amchai amchai, hapar hapar, nok nok borokni bwkhao bwkhao chini ha khe chini sason mangnai, Bangladeshi no oro ma rohornai, chwng oro CAA naiya, NRC implement khainai as per Indian Constitution, as per Indian Constitution. Abono tini chini choba hwnwi. Hingkhe ang kha khai tei nirok jotono kha kolok khlaiwi naisingwi tongmani, gwdwkmani ulo lockdown 6 month ni ulo chwng tini choba manlai phikha. Nirokni bwkhago kuno mungsa swngjaknai tongkhe nirok swngwi mango, free discussion nirokni bagwi 5 minute rwjaknai, boni pore chwng oroni simi khorang tisagwi luka ba homsang choba chwng chenglainai. Jotono hambai tei khulumbaikha, aswk sagwi ani kokno mwthak rakha, borok dopha! Chini choba! Chini choba! Tipra ha! Chini ha! Chwng naya CAA. Chwng naya NRC. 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 We want. We oppose CAA. We oppose CAA. Our land.